illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah, wa la
وسيلة لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين فالآخرون لا إله إلا الله وحده سلك وحده Masih bang ke depan, kiri kiri kiri, lama-lama. Ada daerah yang belum bisa. Karena anak kira ini belum punya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Mana abang punya? Allahu akbar Asyik nak. walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran. Apa jadi obat yang tidak boleh dikonsumsi yang kemarin dikirim Bang Maimun tu? La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. La ilaha illallah salaka. Ubat yang dikonsumsi abang kalau pernah buat tu. La ilaha
akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Oke, YouTuber semua, semoga doa-doa takbiran kita membawa berkah pada malam Idul Adha malam hari ini, dan besok kita akan melaksanakan sholat hari raya, dan malam ini sebaiknya kita istirahat dan berzikir tidak henti-hentinya ya. Selamat Lebaran, mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Sigli, Bedir, Aceh Darussalam, kami mengucapkan selamat hari raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.